where the skies were painted with shades of mystic hues and the forests whispered secrets of old, there existed a dragon named Zephyros. Unlike the fearsome tales of dragons that plagued human hearts with terror, Zephyros was a creature of wonder and wisdom, revered by all who knew of his existence. I det gamle land Aldoria, hvor himlene var malet i mystiske nuancer og skovene viskede gamle hemmeligheder, levede der en drage ved navn Zephyros. I modsætning til de frygtindgydende historier om drager, der fyldte menneskers hjerter med rædsel, var Zephyros et væsen af undren og visdom, æret af alle, der kendte til hans eksistens.